Ndi nthawi ya nkhani ochokera kuno kwa MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipea. Koma poyamba naye miti yake. President Mutharika wasankha a George Patrick ngati governor watsopano wa banka ikulu ya Reserve. Maiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko atsimikiza kuti apereka thandizo ku ndondomeko ya zachuma cha boma ya 2026 mpaka chaka chamawa. Ndipo msonkhano okambirana zachuma watha mdziko la Switzerland ndi pempho loti maiko apititse patsogolo luso la makono komanso kulimbikitsa mtendere. President Professor Arthur Peter Mutharika wasankha George Patrick ngati governor watsopano wa Reserve Bank of Malawi. Patrick alowa m'malo mwa McDonald Mafuta Mwale. Patrick anali nduna ya zamalonda komanso mafakitale. President Professor Mutharika wasankhanso Sheikh Ismail Afik Mtiko ngati wachiwiri wa mlangizi wake pa nkhani zachipembedzo. Anthuwa ayamba kugwira ntchito m'maudindowa. Padali pano President Mutharika walamula ku nthambi ya boma yonikanso zakagwiridwe ntchito ka nthambi ndi mabungwe a boma ya Public Sector Reforms Management ikhale pansi pa ofesi ya President ndi nduna OPC. Malinga ndi chikalata chochoka kwa mlembi wa ofesi ya President ndi Cabinet a Justin Saidi, kusinthaku kukuyembekezeka kuthandiza kuti ziganizo zochoka kwa ofesi ya President ndi nduna ziziyenda mwachangu kupita ku nthambi ndi mabungwe ya boma komanso kulimbikitsa kusintha kagwiridwe ka ntchito maunduna, mabungwe ndi nthambi za boma. Chikalatachi chatinso kusinthaku kuthandiza kulimbikitsa udindo wa President ofotokoza bwino kwa anthu nkhani zokhudza kusintha kwa ntchito za boma. Kudzera mchikalatachi boma latsimikiza kudzipereka kwake pothandiza kupititsa patsogolo ntchito za boma kudzera mukusintha koyenera kwa kagwiridwe ntchito mu nthambi ndi mabungwe yake mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Maiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko atsimikiza kuti apereka thandizo ku ndondomeko ya chuma cha boma ya 2026 mpaka chaka chamawa kamba ka ndondomeko zomwe boma lakhazikitsa kuti chuma cha dziko lino chiziyenda bwino. Izi zadziwika pa zokambirana zomwe unduna wa zachuma unachita ndi akazembe a maiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino. Charles Wahala ali ndi ripoti. Msonkhano unapereka mwayi kwa unduna wa zachuma kukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana pa mfundo zofunika komanso njira zomwe zitsogolere ndondomeko ya chuma cha dziko lino ya chaka cha 2026-2027. Poyankhula ndi MBC pa mapeto a zokambiranazi, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka inati mabungwe ndi maiko omwe amathandiza dziko lino pa chuma ndi okhutira ndi njira zomwe boma lakhazikitsa pofuna kukonzanso chuma cha dziko lino. Lero tinali ndi mkumano wa maiko amene amatithandiza madonors komanso akazembe amene akuyimira maiko awo kuno ku Malawi. Mkumano wathu unali mmodzi mwa dongosolo takonza kuti timve maganizo kuti kodi budget yathu ya 2026-2027 atingayiyendese bwanji. Komanso tinapezapo mpata kuwapempha madonors athu kapena amene akufuna maboma amene amatithandiza kuti atithandize. Ndiwosangalala kuti meeting yathu yayenda bwino. Komanso madonors athu asindika kuti choyamba kusangalala zomwe boma likuchita, 2 alinanso kuti atithandiza. Koma amene angatithandizire ndikuti tikhati kumana nawo mwapadera kuti atithandiza bwanji chifukwa madonors walipo siyana. Pali ena amatithandiza kumbali ya maphunziro, ena amatithandiza kumbali ya umoyo, ena amatipasa budget support. Ndiye onsewa tikhati kukambirana nawo koma chosangalatsa kuti asimikiza kuti atithandiza.
kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi Aut Konig ayamikira boma ati kamba kakusintha ndi kukonza ndondomeko za chuma cha dziko lino. A Konig anati monga mayiko komanso mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chuma apitiriza kugwira ntchito limodzi ndi boma m'magawo osiyanasiyana a ndondomeko za chuma. Unduna wa zachuma wakhala ukuchititsa zokambirana zosiyanasiyana kufuna kumva maganizo pakati pa ndondomeko ya chuma cha dziko lino ya chaka chino kufikira chaka chamawa kuchokera kwa nzika za dziko lino ndi abwenzi a dziko lino pa ntchito zachitukuko. Charles Wahara, MBC Lilongwe. Unduna zofalitsa nkhani wati uchita chothekera kuthandiza kampani ya Airtel kulimbana ndi ena mwa mavuto omwe akuvuta mamaka a network omwe akusokoneza ntchito zotumiza ndi kulandira uthenga mdziko muno. Nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yankhula izi ku Lilongwe itayankhulana ndi ena mwa akuluakulu ku kampani ya Airtel pa ulendo wawo. Chifukwa cha kuchuluka kwa demand kwa anthu amene no tikufuna no peza dziko likutukuka tonse tikufuna no kuti no tikhale ndi njira zamakono zimenezi kwapezeka kuti no chifukwa cha kusowa kwa forex akumakanika ndithu kuti aguleka mashini owonjezera kuti no tizitha kuti no kumaniza kulumikizana bwinobwino makina apa ndeno chifukwa cha kusowa kwa ndalama kumeneko kumapezeka kuti kumakhala kovuta ndiye kuti khanga no kuti mashini wakhanga takuchepera mphamvu anthu akuchulukira ndeno amafuna apemphe kunena kuti tathandizire kuti tipeze ndalama zosachepera $65 million kuti titatapeza ndalama zimenezo zo muzaka mimezi kuyambira panopa ndi 18 months upitawo ndiye kuti system iyo anthu sitimakhalanso ndi mavuto amenewo. Chachitatu anapereka kuti zimene ndifani nafunsa kuti chimene tingapange chabwino forex ndiyo chimene tingapange padakali panopa choti no tingathe kupanga mkatikati mwathu internally ndi chani ndi amafotokozanso kuti ati pali system ina yake ya Starlink yo user satellite imene yoyo titasogwiritsa ntchito ndipo tapanga kale apply kumakala kuti atani ativomereze komano kumakala kozukhanga tizikuchedwa ndeni ineyo ngatiso minister amene makala ili munduna mwanga ndanena kuti amene popo ndikuthandizirani mpaka na amakala watipatse authority yakuti niyo muyambe kupanga njira imene iyo. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Airtel Amphatso Manda ati kubwera mwadzidzidzi kwa ndunayi kwathandizira kuti kampani ipeze ena mwa mayankho ku mavuto omwe lili nawo. Tili ndi vuto limene litumakumana nalo khudzananso ndi kudulidwa kwa fiber nthawi zina kukhudzana ndi kuba kapena umbanda zimene zimene zoma nthawi zina zimasokonezanso kuti ma services athu athe kupita kwa ma customers ndiye tinafotokozera ntchito zimene tikupanga monga ngati kupanga partner kapena ubale ndi Eskom kuti tithandizenso malo amene fiber athu mwina madulidwa kwambiri komanso tikutha kudutsa ma services athu matha kudutsa mu fiber wa Eskom. Zimene zimene tafotokozera minister kuti zimene tikupanga komanso tinapanga sure kunena kuti ifeyo tili ndi maplani ndithu amene akuyembekezereka miyezi 3 miyezi 6 komanso chaka kunena kuti tionjezere either masite anyuwani kapenanso mphamvu ya network yathu madera osiyanasiyana. Anthu okhala mmodzi mwa Chisula m'boma la Ntchisi tsopano ali ndi madzi ochokera m'mijigo derali litakhala zaka zambiri opanda madzi aukhondo. Mudziwu omwe uli ndi mawanja pafupifupi 500 dera la mfumu yayikulu Kalumo wakhala kudalira madzi a mvula. Meklin Achilwa walemba ripotiri. Kwa nthawi yayitali mudzi wa Chisula m'boma la Ntchisi wakhala ulibe madzi aukhondo ndipo anthu amavutika kufikira bungwe la WaterAid Malawi litabweretsa mjigo chaka chatha. Achisomo Nsasamula azaka 30 omwe ndi mmodzi mwa amayi omwe amakhala mudziwu ati tsopano zinthu zasintha kamba kuti ali ndi madzi abwino. Lero mbuyomu madzi athu timamwa pa chitsime komano adali osalongosoka timatukhala pa mfolo kuti titunge madzi aja kumapandana kumene ndesi zimachita ubwino ngakhale vula ikati yagwa madzi aja amada ndezi matenga nthawi kuti titunge madzi koma pano kubwera kwa mjigo ndife oyamikira koma suthokoza chifukwa mavuto aja adachepa. Agulupu achisula nawo anathirira ndemanga ponena kuti tsopano chidwi chawo chili polimbikitsa ukhondo kuti anthu akhale ndi zimbudzi zabwino. Ndiye kuti mudzi mwathu muno tidafunitsitsa kwambiri kuti mudzi uliwonse mukhale matoilet komanso mukhale nkhuti. Ndondomeko imeneyi ndimene itsata
nthawi imene tisanabwere mjigo timafunanso anthu aziwiritsa madzi fati mamwe madzi apachitapwe koma panopa tikuona kuti matoileti khomonkhomo pano palimo mwezi wathu. Laston Zungu ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Water Aid Malawi ndipo anayankhulapo motere. Mudzi wa Chisula ndi umodzi mwa midzi imene department yoona za madzi ku boma la Ntchisi inatifikira kuti kumene kuku kusowekera thandizo la madzi chifukwa chonena kuti kunalibe mjigo, ndiye kubwera kwa mjigo umenewu kuthandiza kuchepetsa mavuto amenewa, makamaka pochepetsa mavuto amene amabwera chifukwa chosowa ukhondo wa madzi. Mjigowu ukuyembekezeka kusintha miyoyo ya anthu makamaka pochepetsa matenda otsegula m'mimba. Miklina Chirwa, MBC Mzuzu. Pali chiyembekezo choti ntchito za maphunziro zipita patsogolo pa sukulu ya primary ya Nkangakude m'boma la Balaka kutsatira kukhazikitsa kwa ntchito yomwe ikukweza maphunziro ya Indian Resources Limited, imodzi mwa kampani zomwe zikugwira ntchito m'bomalo. Nduna za maphunziro a Bright Msaka ndiyo yakhazikitsa ntchitoyo. Helen Lwayo wadza ndi ripoti. Kunali chisangalalo chachikulu pa sukulu ya primary ya Kangankunde m'boma la Balaka pamene kampani yoona migodi ya Lindian idakhazikitsa ntchito ya Early Learning Project yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa maphunziro abwino kwa ana amdelali. Polankhula pamwambowu, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka SC anayamikira kampani ya Lindian chifukwa chothandizira ntchito za boma zokweza maphunziro m'dziko muno. Iwo anena kuti kumanga sukulu ya makono kumasonyeza kudzipereka pofuna kuonetsetsa kuti mwana aliyense amapeza maphunziro abwino m'malo abwino. Ine ndino okondwa ndipo osangalala kwambiri kubwera pamalo pano, ngakhale mukunena kuti malo amaziko ndi andidutsa apita pasogolo. Sukulu yasaba kuno kuti within 2 weeks itakhala kuti yatha. Sukulu yokongola kwambiri, sukulu yobangidwa design bwino kwambiri, sukulu nso yotikhala ndi facilities ambiri akutiuza kuti atiyikira chisime madzi pompano ana asamapite kutali azikhala ndi musaba m'manja pompano matoileti zinthu netball court ndili apayi, makopi aulere, mabuku aulere, uniform yaulere ndi sapato zomwe. Ndiye ndikudabwa kuti kodi sukulu imeneyi izaza bwanji chifukwa zimenezi ndinthu zosowa kwambiri. Mmodzi mwa ophunzira omwe apindula ndi ntchitoyi, Chifundo Banda, yemwe ndi wophunzira wa kalasi ya 8, anathokoza kampani ya Lindian chifukwa cha kumanga sukulu yatsopanoyi. Ine chisangalalo changa ndichachikulu kwambiri chifukwa zabwino zimene atipangira Lindian, zimene zimasowa pa sukulu pano, zimene atipangira mabuloko ena analonongeka komanso ofesi yathu sinalokhala bwino komanso anthu ena amakhala pasi, koma kubwera kwa Lindian kwasintha zinthu pakana malo ano. Ife tikutiza samayi sukulu ino tizakhala woyang'anira pa sukulu pano kuthandiza pa zinthu zina zimene angatithe kuti tizaphunzitse kulengana kunazo zinthu zisawonongeke, enanso amene angakhala bwera mbuyo azapeza zinthu zina zili bwinobwino zisawonongeke. Malo mwa MBC ndine Helen Luwayo, Balaka. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wasankha a George Patrick ngati governor watsopano wa banka ikulu ya Reserve. Maiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko atsimikiza kuti apereka thandizo ku ndondomeko ya zachuma cha boma ya 2026 mpaka chaka chamawa. Ndipo msonkhano okambirana zachuma watha m'dziko la Switzerland ndi pempho loti maiko apititse patsogolo luso la makono komanso kulimbikitsa mtendere. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Akuluakulu a bungwe la Malawi Against Physical Disabilities MAP apempha boma kuti liwonjezere ndalama zimene likupereka ku bungweli zoyendetsera ntchito zake kuti athe kutumikira Malawi chaka chino.
mkulu wa MAP Mike Nyirenda anena izi kwa olemba nkhani pamene nduna yoona zaulumali komanso chisamaliro cha anthu Mai Mary Navicha anayendera malo akachere Rehabilitation Center mu mzinda wa Blantyre. Charles Chindongo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Romeo Omali. Mkulu wa bungwe la Malawi Against Physical Disabilities MAP Mike Nyirenda auza olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre kuti chipatalachi chinalandira thandizo la ndalama zokwana 760 million kwacha kuchoka ku nduna zachuma zomwe ndi zosakwanira kuyendetsera ntchito za bungweli. Iwo ati akufuna 740 million kwacha yowonjezera kuti athe kutumikira Malawi mosavuta chaka chino. Anyirenda amalankhula izi mu mzindawu pamene nduna yoona zaulumali komanso chisamaliro cha anthu itayendera Kachere Rehabilitation Center mu mzinda wa Blantyre. Sonkhana ku ndi funding ndalama zomwe tipandira zochedwa kuti zithe kuthandizira ntchito yosogolera pa munisipano. Sonkhana nditikana kundadwe boma likathandizira kuonjezera ndalama zothandiza ntchito chake. So pakati pano pa misalisimikizo zoti pakhala kukumana komanso kambirana ndi nduna ena kuti aonere kuti akhoza kuthandiza bwanji. Pakadali pano nduna yoona zaulumali komanso chisamaliro cha anthu Mary Navicha atsimikizira akuluakulu aku MAP kuti athandizira kupeza ndalama zowonjezera zoyendetsera bungweli kuchokera ku nduna wa zachuma. Nduna wanga ukhala ukukambirana ndi nduna wa zachuma masiku amene wawo kuti ndalama zimene zimaperekedwa kunoko ku MAP zikhale zokwanira kuti zithe kufikira anthu amene akuvutika kwambiri, anthu amene akukhala opanda chiyembekezo. Komanso sipokhala ndikhala ndikukambirana ndi anzanga azaumoyo ndi maunduna osiyanasiyana mukuziwa nkhani ngati zinthawi zina timakumana maunduna angapo chakena pake choncho tikhala tikukambirana. Koma nkhani yabwino kwambiri ndiyoti apresidenti ndodzipereka zoti zomwe timange zomwe tikambirane ngati maunduna posapota MAP posapota Kachere ndi mabungwe onse amene akusamalira anthu aulumali ndikuda kuti zimenezo apresidenti achilandira ndipo atimva msanga chifukwa ndi chokhumba chawo kuti tiyatumikira anthu amenewo amene akukhala moyo opsinjika chifukwa cha ulumali. Mwazina bungwe la MAP likuthandiza anthu aulumali kupeza thandizo losiyanasiyana la ulere. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lalangiza anthu madera omwe mukuchitika chisankho chachibwereza kuti atsatire ndi kulemekeza malamulo a chisankho. Commissioner wa bungweli a Emmanuel Fabiano ndiye wapereka langizoli pa misonkhano yomwe bungweli likuchititsa ngati njira imodzi yokonzekeretsa anthu pa chisankho chachibwerezachi omwe unachitika pa skulu ya Chigumukire Teachers Development Center mudera la Kuzambwe mboma la Blantyre. Chisankho cha phungu wa derali anachimitsa kamba ka imfa ya mmodzi mwa anthu omwe amapikisana nawo pa chisankhochi mderali. Cholinga chathu nchona kuti aliyense wakudera lino la constituency ino ya Blantyre West uthengawo aulandire, aumvese komanso akagawane ndi anthu amene akuwatumikira kapena amene amakhala nawo. Ndi cholinga chonena kuti wina asapezeke onena kuti sitikudziwa kuti chikuchitika nchani kapena sitinamvese kuti chikuchitika nchani. Ife ndi ntchito yathu yoti aliyense amvese zimene zikuchitika kudera lino. Munthu amene akufuna kulembesa kuno akhale munthu woti anabadwira kuno kapena amakhala kuno kapena amagwira ntchito kuno kapena amachita business kuno. N'chifukwa chake malo olembesera nkhani yovota kumakhala ma monitors amene amayimirira zipani komanso amene akufuna kuzayima nawo pa chisankho. Cholinga chathu nchona kuti anthu amene jawo ndi amene amadziwa kuti dera lathu lino awa timadziwa. Kapena akabwera munthu amene sakumudziwa kapena akumukayikira kuti siwadera limene lolo amfunse mafunso amene angawathandize kuzindikira kuti munthu idi asiti kumamudziwa koma munthuwa akupanga business kuno malo akuti amamudziwa. Chifukwa timakhala ndi anthu amene ajawo ndi ntchito yawo imene yoonesa kuti amene akulembesa umeneko ndi okhawo amene akuyenera kulembesa umeneko. Ndipo m'mawu ake mfumu Kuntaja ya mboma la Blantyre yapempha anthu kuti asankhe munthu amene angathandize kutukula dera lawo pamene anthu mderali akhale akuponya voti yosankha phungu wa nyumba malamulo.
msonkhano umene ndiofunikira kwambiri chifukwa chakuti uthandiza anthu kuti adziwe za mmene angathe kuyendetsera za chisankho chimene chikumbali akalembera amene. Komanso ifeyo ngati mafumu ndife ndithu okondwa chifukwa chakuti anthu amene tikukhala nawo tikuyenera kuti tikathe kukhala nawo ndi kuwauza zakuti atengepo mbali ncholinga chakuti chisankho chimene chikuchitika muno mu Blantyre West chikhale chopambana, anthu asankhe munthu amene akumfuna kumtima kwawo. Mu nkhani za msangulutso, kampani yogulitsa zakudya ya KIPS yagula chimbale chatsopano cha Black Flame yemwe dzina lake lenileni ndi Blessings Masinga pa mtengo wa 5 million kwacha. Polengeza izi mzinda wa Blantyre, kazembe wa KIPS Pemphero Mphande anati kampani yake yagula chimbale cha Blood Money kuti athandize boma kukweza luso mdziko muno. Mawu ake Black Flame walonjeza kuti agwiritsa ntchito ndalamazi popititsa patsogolo luso lake. Amene ndoyimba waluso kwambiri komanso amene ali ndi chidwi mama amene mayankhula kuti yeyo sikuti amangoyimbaso amathandizaso anthu ena makamaka school ofunika ma school fees. Mene kuti ndi mothandiza chomwe chikupanga line ndi AKIPS for AKIPS timathandizaso anthu amene alovutika. Komanso tikuona ngati kuti tikampanga support yeyo luso lake likakula ndikuti KIPS nayonso ikukulaso. So sikuti timene tingopanga support oyimba ena ake but aliyense amene angabwere kwa ife timacha kunthandiza azonga zaona ngati kuti pali pena pake pomwe zoita zati zikufanana. Maplani anga ndisaname panalibe maplani faya nditutumusa eti koma ndili ndi maplani kala amene ndimachita amene ndimafuna kuti patulani madzi nditakhala ndituwa imene ndingafikire achinyamata osiyana-siyana. Komanso ndili ndi magulu osiyana-siyana mu community amene ndikumathandiza ana a skulu. Panopa ndili kale ndi ana a skulu okwana 35 amene ndikuwathandiza. Ndikukhulupirira onena kuti ndalama imene ita kukathandiza kugula materials ndi zinthu zina ndi zina zimene angathe kugwiritsa ntchito pamene akupanga maphunziro awo. Mu nkhani zakunja, msonkhano okambirana za chuma ndi mayiko apa dziko lonse watha lero mu mzinda wa Davos mdziko la Switzerland. Mwazina mayiko akambirana zopititsa patsogolo luso la makono la artificial intelligence AI, kulimbikitsa mtendere, ntchito za malonda komanso kafukufuku. Telson Magombo ali ndi ripoti. Msonkhanowu omwe achitika pamutu oti kulimbikitsa mzimu wa umodzi ndi kulolerana pomwe pali kusiyana maganizo unabweretsa atsogoleri a mayiko pafupifupi 130 kukambirana mavuto omwe dziko lapansi likukumana nawo. Mwazina msonkhanowu wathandiza kukhazikitsidwa kwa bungwe la Board of Peace lomwe lithandize kumanga ndi kukonzanso zinthu zomwe zinawonongeka kamba ka nkhondo m'dera la Gaza ku Middle East. Poyankhulapo mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump yemwenso ndi wapampando wa bungweli wati bungweli ligwira ntchito mogwirizana ndi bungwe la United Nations. Ena mwa atsogoleri omwe anali nawo pa msonkhanowu ndi mtsogoleri wa dziko la France Emmanuel Macron, mlembi wa bungwe la United Nations Antonio Guterres, mtsogoleri wa dziko la Ukraine Volodymyr Zelensky ndi ena ambiri. Telson Magombo, MBC News. Ndi ripoti limenelo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane nainso mitu yake. President Mutharika wasankha a George Patrick ngati governor watsopano wa banka ikulu ya Reserve. Mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko atsimikiza kuti apereka thandizo ku ndondomeko ya zachuma cha boma ya 2026 mpaka chaka chamawa. Ndipo msonkhano okambirana za chuma watha mdziko la Switzerland ndi pempho loti mayiko apititse patsogolo luso la makono komanso kulimbikitsa mtendere. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya kufunirani masana opambana.
Sikomo Yesu ponditolela msinga, sikomo Yesu pondimenyera nkhondo, panda mwazi wanu ndikanakhala ngani, panda kudza ine chimoto chosazima, futo lake la munthu padziko samayamika, futo lake la munthu padziko satha kugonja, malomo ya mika ulendoko